Саха сылгытын қанын тупсарыганан бүгін жаңы ұлығыттын сөмелетінен 15 жаңы ұбағатын ағалылар. Ұбағалары Саха Плем Қолбоғы ейінен ұтылар. Бұланнақ селекционына үлі олы ғоран илінеңір ұлыстарға тарға тықтырым. Ол көдік племінің үліне тәрейіге өскөтін ұрыт 500 сылғыны тарғатар болақтырына бұйыл ағы сүйіз бейінге тиел бәттілер. Белейтен әтеққа бүгінгі күнгі Саға сенінің дүнен сүйілбі қағайстыва боруда сылғыны тарғатыға Россия тағымнақ лицензиялы. 200 беттен отық ұбағының ғылай білем бірді ажағатыр тақпы. Бұламытын ағарынна бірмен манна бұл 15 табығындар. Мастандан айдылағын көліндерген ұлыққан стресін алдар. Уба, например, тулу я думаю, нет. Аргенты гайнили, алта гайнили, кун айнна гайнили. Он был Иран, Анхас, Хилген, так и так, Иран Баран Хаджар Хилген, Эмби, еще холдом Баран Галяча. Он там был хемлет, нам было на битчас, и нам было на барбу, но был стресс, шок, был бакахан.